Tak myślę, že sme zagrali dobrý meč. Vynik 1-0, dla mnie ważne, że było 0. I dla obrony, i dla całego zespołu, ale graliśmy, myślę, że to jest pozytywne i myślę, że cały mecz byliśmy lepsi i byli tam jakieś szanse i chłopacy pobiegali. Naprawdę nie puszczaliśmy w ogóle k piłce zawodników z Lyonu i z tego byli nasze szanse, ale tak jakieś blendy tam byli i z tego mieli oni myślę, że jedną szansę i potem jakieś rzuty różne, ale myślę, że już w ogóle tam nic nie było, czyli z naszej strony to był dobry mecz. Z twojego występu, jak jesteś zadowolony? Ja jestem szczęśliwy, że był taki mecz jaki był, bo długo nie miałem meczu w ogóle i już w ogóle nie takiego, że nie było w ogóle pracy i ta koncentracja musiała wytrzymać cały mecz, nie? Także to jest dobry trening dla mnie, dlatego to był dla mnie i dobry trening i dobry mecz. Nie było dużo tej roboty, ale że to są trudne mecze dla bramkarza, bo trzeba być cały mecz koncentrowany. Byli tam jakieś dośrodkowania, jakaś ta sytuacja, jeden szans Lyonu i nie straciliśmy bramkę, to jest dla mnie najważniejsze, a myślę, że się dobrze czułem i dobrze się mi broniłem. Fizycznie, jak się czujecie, jesteście już, można powiedzieć, gotowi do tego, żeby wejść w decydującą fazę okresu przygotowawczego? Tak, myślę, że jakieś nie jeszcze tam są. Myślę, że to nie jest na 100%, nie żeby to nie było dobre, ale myślę, że jeszcze trochę potrenujemy i ci już technikę, ale myślę, że fizycznie już mamy za sobą takie trudne treningi, czyli mogę powiedzieć, że jest to fizycznie dobre, ale jak będziemy dalej trenowali, to będzie jeszcze lepsze.